Halo, selamat pagi teman-teman, dimanapun kalian berada. Ketemu lagi ya sama saya di channel yang sama. Seperti biasa kita makan lagi ya teman-teman. Sebelum makan kita berdoa. Berdoa selesai dan tangan udah cuci, waktunya kita untuk makan. Sebelumnya nggak makan nasi sih, cuma makan gorengan. Ada sambal, terus ada gorengan teman-teman. Tadi itu sempat goreng karena cuaca lagi hujan, jadi enak dimakan gorengan sederhana sih, cuman gandum gandum apa ya, tepung kali ya, terus dikasih ya penyedap. Lihat tuh sambelnya, ini murni olahan sendiri ya. Belum makan kita pilih-pilih dulu. Coba ya sambel. Mantap. Cuaca lagi hujan ya, jadi aku tuh makannya tepat di posisinya di dekat penampungan air. Dia ada suara gemericik air ya, biarin kan, itu tandanya ada musik yang mengiringin kita makan pagi ini. Pedas juga ya. Hmm. Hmm. Enaknya. Hmm. Mantap. Dari ini nggak tahu konsepnya teman-teman, gorengan model apa ini. Dibilang bakwan, bala-bala bukan, tapi gandum aja sih digoreng terus dikasih penyedap, cuma rasanya sedap. Terus lagi musim hujan ini, backgroundnya buntut panci.
tinggal cabai, ada habisin. Saya nggak jago pedes. Ya makasih ya, video cukup sampai sini. Nanti ketemu lagi di video aku yang lain. Bye bye.